Jæja, skunnar, velkomin í Gamesýruna. Það er þriðjudagskvöld, 2. júní. Það er stemning. Sko, það er margt í þessu. Mér langar að fara hérna aðeins yfir svona praktísk mál tengt UFO umræðinni og svo langar mér kannski líka að koma með smá tilkynningu hérna á eftir í lok þáttar. Sko, Melissa Cassias, hún er eina af þessum einstaklingum sem að hafa horfið vestanhafs, sem sagt, já, þetta voru vísindamenn eða ofurstar. Þetta byrjar með honum Neil McCasland. Þetta náttúrulega byrjar kannski ekki með honum, en umfjöllunin byrjar með Neil McCasland sem hvarf hérna fyrir á þessu ári. Ofursti á Wright-Patterson meðal annars. Djúplega tengdur í UFO málaflokkin. Og það fara að poppa hann alls konar einstaklingar upp og meðal annars hún Melissa Cassias, sem sagt, hún hverfur sporlaust 27. júlí 2025. Hún starfaði á samt einmanni sínum. Hún var sem sagt sem svona hálfgerður skrifstofu fulltrúi hjá Los Alamos National Laboratory. Þetta er sem sagt rannsóknastofa sem er fræg fyrir að þróa kjarnorkuvopn meðal annars og tímum Manhattan verkefnisins, en svona fram að þessu mikið propulsion og top secret stuff. Hún sem sagt bara áður en hún labbaði út heima frá sér þá sækir hún nesti fyrir stelpuna sína, fer með það heim, svo setur hún á sig bakpoka, labbar út, en reyndar áður en hún labbar út hringir hún í mannin sinn, segist vera að fara í göngutúr og hann þurfi að redda sig sjálfur heim. Hún labbar út með bakpoka og derhúfu, skilur 2 síma eftir og maðurinn hennar vissi nú ekki af því, hún væri með 2 síma en hún var semst með 2 síma og það sem meira var að þegar símarnir voru rannsakaðir eftir að hún var tilkynnt horfin, þá voru þeir bara á factory reset. Það var búið að hreinsa, það var búið að strípa síman hennar báða og svo hverfur hún hún bara guðar upp. Í fyrradag, sem sagt tæpu ári eftir að hún hverfur, þá fannst hún látin í skógarrjóðri í þjóðgarði 70 kilometrum frá heimili hennar. Með skambissu í annari, og þetta hefur vakið upp spurningar. Enn ein manneskjan sem ekki hefur sýnt af sér hegðun eða þunglindis tendensa eða kvíða eða geðrofstendensa eða neitt annað, allt í einu tekur upp á því að sækja nesti fyrir dóttur sína, koma því heim og labba svo bara 70 kilometra í eitthvað skó og taka sitt eigið líf. Þetta náttúrulega meikar engan sens. Sorglegt. Svo við vorum búin að ræða þetta með hvað hún sagði, hún Lauren Boebert, republikaninn sem að talaði The Portals, talaði ormagöngin og mögulega einhvers konar genasamruna milli humans and non-human entities. Það var að koma líka önnur sleggja hérna sem ég langar svona að spila hérna fyrir ykkur. Þetta snýr að gena rannsóknum og þá í þá áttina, ef ég skil þetta rétt, að djúpríkis eða skuggaaflsdeildir sem hafa með þennan gena samruna og rannsóknir að gera, semst milli geimvera og manna, eru líka að leita að geimverum sem lifa meðal okkar, og við höfum heyrt þetta áður, sérstaklega The Nordics, þessar hávöxnu, ljósherðu, grönnu, ljósar yfirlitum verur sem líkjast okkur mönnum en eru í upprunnan ójarneskar og búa hérna meðal okkar hérna á jörðinni, suma hverjar óavitandi hvað þær eru eða hvaðan þeir eru að koma, meðan að aðrar eru meðvitaður
hverjar þar eru. En sem sagt að þessar djúpríkisdeildir hafi sem sagt einhvern bakingang inn í svona genabanka þessara fyrirtækja sem eru að bjóða upp á svona genatest. Ég man ekki hvað þetta heitir, Family Tree eða eitthvað álíka. Það eru nokkuð fyrirtæki, þú getur pantað svona kit og þetta bara, þú ert að gefa þeim DNA-ið þitt sem fer í einhvern banka og svo er þetta samræma þarna einhverjar genaupplýsingar með einhverjum öðrum, þannig að þú getur verið að finna týnda foreldra eða systkini og svo framvegis. En það er sem sagt einhver fullyrðing sem ég ætla að spila hérna fyrir ykkur. Þess eðlis að djúpríkisdeildir, skuggaaflsdeildir hafi sem sagt bakingang inn í þessa banka og geti greint úr genaupplýsingunum ákveðin genaþátt sem að í hefðbundnri genagreiningu sem sagt þessi þáttur sem flokkast sem others eða óskilgreint eitthvað sem þið viti ekki hvað er og það er alveg þekkt í genafræðinni. Þetta er oft kallað genarusl eða DNA junk sem sagt einhver kóði sem að er nútíma vísindum sem sagt, já, óskiljanlegur. Ég ætla að spila hérna from where you já, ég fer hérna tilbaka og hendum okkur hérna. find out you're not from where you thought you were, right? Maybe you grew up thinking you were Italian, but most of your DNA comes back as French. It happens all the time. But now I want you to imagine you're not from the planet you thought you were from. Maybe you already knew that. I know that sounds like science fiction, but the possibility is gaining a lot of traction in some UFO circles because on a recent podcast, science fiction writer and philosopher Jason Reza Girjani says he was told about a secret CIA program by former U.S. Army Sergeant Lynn Buchanan. And Buchanan seemingly claims that he's a psychic spy who worked for the government's remote viewing program during the Cold War and was approached by a group of aliens known as the Nordics who've been hiding out in plain sight, living quietly in small American towns. At least they're hiding out for now. Because according to Giorgiani, Buchanan claims a UAP researcher named Christopher Kit Green believes he may have found a way to identify these secret aliens by searching for a specific non-human or hybrid genetic marker inside DNA databases like Ancestry and 23andMe. And on the pie chart listing ethnicities, there's something sometimes called a wedge. It's called other, which means unknown, unidentifiable. So UFO theorists believe that could mean extraterrestrial. Now, to be clear, I get it. I know this all sounds unbelievable, right? And yes, extraordinary claims require extraordinary evidence, but as new UAP files continue to be released by the Pentagon, is it fair to at least ask whether some of these things that we once laughed off maybe deserve some serious scientific scrutiny? Find out. Já, þú veist, hvað erum við að tala um hérna? Þú veist, eins og Terence McKenna sagði í einu sinu síðasta viðtali, hann segir að við komum, it will come to a point þegar að veruleikin, efnisveruleikin er orðin svo fjárans skrítin að við neyðumst til þess að tala um það hversu skrítin hann er orðin. Og þess vegna er ég hér. Ég er að tala um það hvað veruleikin er orðin skrítin. Og veist, eitt er að minn veruleiki skrítin í mínum bergmálshelli, en þegar við erum komin með hennin skrítna veruleika inn í meginströmmin, hvað er í gangi? Er verið að FOKKA okkur upp eða er kerfið eins og við þekkjum það einfaldlega að hrynja í eigin hefðbundinsleika eða hvernig sem ég myndi orða það. Er hefðbundi kerfi einhvern veginn að hrynja undan einhverju sem er skrítið og ekki af illum ásetning eða er eitthvað skuggaafl þarna að villa fyrir okkur og afvegaleiða okkur í einhverja átt til þess eins að fela stóra lygi með massanum sem hlýst af þessari afvegaleiðingu.
Stóra spurningar, engin svör. Herraskurnar, þetta var rólegt hérna hjá mér í kvöld. Ég ætla að tilkynna ykkur það að Gamesýran mun núna taka sér hlé mögulega í heila viku. Ekki nema eitthvað stórt kom upp og ég neyðist inn í kofan. En málið er að ég sem sagt að fara á laugardaginn í svokallaða ayahuasca ceremoníu. Og ég ætla að gera þetta ábyrgt sem auðvitað felur í sig núna næstu 3 daga, breytt mataræði og allt þetta dót sem að sumir þekkja og er nýtt fyrir mér, ég hef aldrei farið í svona ceremoníu áður. En ég ætla líka að passa upp á orkulíkama minn og varast, ég ætla að brynja mig svolítið inn og ég ætla að eyða tíma bara með fjölskyldunni minni. Stelpa mín er líka að fara í mánaða sumarvinnu helgina og ég sé hann ekki í mánuð, þannig að ég ætla svona aðeins að kjarna mig niður í hversdagsleikan, sem maður segir. Þið getið samt hlustað á mig á 50. morgun í Bítinu á Bylgjunni hjá honum Heimir Karli og Lilju Katrín klukkan 8:30. Þar fer ég með nýjustu fréttina sem þið öll eru náttúrulega búin að heyra, þið sem hlustuð á Gamesýruna. Mér langar að hvetja ykkur til þess að followa eða subscriba. Gerið mig greiða, þið þarna sem eru að hlusta á Reels á Facebook. Fæn, haldið þið áfram. En nennið ekki að fara líka inn á YouTube og followa og subscriba þvottahúsið Gamesýruna þar. Það væri virkilega vel þegið. Ég er auðvitað, það skiptir mig auðvitað engum máli hvort að 10 mann sé að hlusta eða 1000 en ég vil meina að þessi skilaboð hérna sem að koma úr Gamesýrunni séu einhvers virði og eftir því sem ég heyri þá er fólk að núti sem að kann að meta þessar upplýsingar sem miðlað er í Gamesýrunni. Þannig að ég er þakkláttur fyrir það og þannig að Gamesýran, þvottahúsi Gamesýran á YouTube, followið, subscribeið, auðvitað ef þið viljið. Ég er ekki að fara ekki gera það út af því að ykkur finnst þið þurfa þess. Skiljið, þið þurfið þess ekki. En það er auðvelt að subscribe og followa, þá fáið þið, en kannski eru þið ekkert að fylgjast með YouTube, þannig að þá getið þið ekkert vel að hvetja ykkur til þess að fara þangað og gera það, whatever, þið finnið út úr þessu. Ég held ég sé bara búin í bili, þar til næst, þykir vænt ykkur, ávallt, ein ást, namaste.